Upin, kita disuruh Opa ke toko perabotan nih. Ke toko perabotan? Emangnya mau beli apaan? Opa minta dibeliin ember yang baru, soalnya yang lama udah pecah. Oh, ya udah, ayo kita jalan sekarang. Oke, ayo kita berangkat. Nah, Ipin, ini toko perabotan. Ayo cepetan dicari embernya. Oke, Ipin cari dulu. No. Salah, Ipin. Ini mah panci. No. Masih salah. Ini gayung. No. Bukan, ini teko plastik. Ayo Ipin, dicari lagi. Iya, Ipin cari lagi. Ya, benar Ipin. Ini ember. Oke, Ipin bayar dulu. Betul.